Tuyangeja meme tuna basajja mwe bulwafa temwerija tasajjula ne black masa yaita sebaana kuba luganda sikwa sudi ya mwana tweyaita amini kuzo likana buli rapa zirukangala bya geyena olumaiti njala maulana nze sitisibwa tesitya na kumpalana oluwamanya yegomba okufaanana bitabula kaninja owekibira tawena tufudde komona ensi yonna enfuna basimukutiita nobadisa wulira bino bitidde bitidde kyesasayimiridde natabira olubadde naye ateze sitegedde sitegedde ise papa kuti akalulu kaliwa yabantu balusungu wulira bino wulira bigambo abantu ebisalise wulira bino nemise luwasa bigambo olugambo kuli mutasiko gandi mumetanyezo rap king mukato simatukadeta kuba buno obulwadde obwepikapika musakira amalwapu nembuletera ofuna enjoka esebiseno mulya lwebo bwezibogoza Sakamba lukala baby go baby bogoza Sani mukaba open wulira Musika magodo mako kusala bali leta lukuta lukuta bebe dance kabala tinu madini mzito lukuta muzina lukuta bebe dance sakalwita akalulu kaliwa one go sisasowadde nga toto wabawolira unbelievable sikwatibwa malaria amanyi manyi gweno pita superior sisi mujugudde kuba zi vampire always ebigambo ebyange entembeeya kabaka bw'ekigambo ofuuse olwomeeya nebaza abafani okufulaaya unbreakable simenye babaleera lumbye nga kibanda mu biseera by'enjala always obwongo obwange buba bwesera kuba biriko biseera bya kuboggola bona bantudde feke rapanywera anti ndeta vesi zikubira ddala okuva lwe naze kyana kintunuulidde laba oli akyefasiza mwana kimumosedde kirina eriiso eddungi lye kinkanuulidde Kakibongeko kinante kya boyi nkiwuddudde zirina agamba yize pampa linnya gaggadde vayiga nga kaliyo loodi nze akiikidde balekisabo sirina gwe gwe ntunuulidde kugwe kwensokedde tondaba akalulu kaliwa nakiru tugende mu maaso wanika emikono ebiri mu bbanga bwoti boyi ng'owagira music industry wa Uganda naki bamweteze pampa sita kigero kyagogoto kikubangwa buba busungu Ife papa yakunguka sabula tugende misaluje wulira bino yaman gwe bawosaba kuba nayo nze ndi lwazi ndi mwana wa kuno siva planet mazi biteyakola mati nasala emivazi nasalawo okuba ne katonda yapa lwazi eh, kuba mulaba sirima bya mbuzi bawapa mwesege mumpe wazi ati waka yabagwako mulyangazi yeze muto wulira bino ah, ah, gagadde nefudde nsesedde kalubidde batidde gavudde sande mande tidde Atakuta lwatakuta nikadde pita nyutalidde yenyudde galudde abataludde yenyudde nakigudde amugudde anda titagulu wulira bino biseera byesoma nali njagala opankinga nga buli anjukiriza mbani ah, ah, go biseera byesomero nali njagala opankinga nga buli anjukiriza mbani n'omubiitinga nali bwongo nnyo nga betandika siruzinga era obukosi mu bato nga aze awininga nali alipiteko nga kizibu odinayinga natula nendowooza nga nina okwosotinga nga ndabira ddala nti tandise okulwashinga Katonda yankwatako bwentyo ne fulotinga okusoma nkukadde nina ositopinga naki olayo mwana nina akemba kange akayaka bakeeta empeta kasabule Mr DJ ndibasabulaempeta muganda wa dansa damina waliwo abawagira dansa damina ku tiktok wanikamu omukono bwoti Webale wagira kiganda kyange no ten to waste. Sabula akembako. So. Nyenya nyo nyenya nyo okunyowulisa otulugongo olugwanita okwamazeka nyenya nyo nyenya nyo tekamu ku kapicha akatiri nyenya nyo nyenya nyo Ah, wulira wulira akalira nkuwaneko omulungi atannumya sekera eno baabo weereka numya abakuntamya sibiriza nti gifuti yo ngireeta mwatu tote kati lino girokyekanye mukyala wuliyuma lwemijiro omanye ku posi kwe kuddamu nti yesi a ah, essanyu limbuganye weebala obutegguwanye nze mulungi we atali kulumya yadde okutagu nakuzibwa amaka malungi tebankotogera ekyokuba omukyala simanyi era nakyo nkyewala Bambi beera nange nalulungi nze akwagala. Abadde bwobagamba leero wankuba nkwagala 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 akadde awange afuna awange ebisabize awange wulira wulira buli lwapa nti mu bbata bamudinayi. Timing. Kuba buli kantu kafagasereje tuguye panga kusukulisereje tufune kagatiserete Ekintu sibawulire kayana kasente abaana babulanga ki kulina kasu ki ekimulasa ki sente ki kulina masente ki sente Bakamugamba mutya? Abaana bamugamba mutya? Abaana kiki kya sente siraba sente.